Goude penaos e vez lavaret quatre filles ? Quatre filles. Oh, quatre zo. Ouais, plac'h. Ouais, plac'h. Ouais, met plac'h e Bro-Leon n'eo ket une fille. Paotr eo. Ar plac'h eo ar servijourez. Ah ya. Eo ar vatezh kwa. Ah ya. An hini a, ouais. E paotr zoken. Ne vez ket lavaret paotr evit ur servijer. Oh, deo, deo, met ar paotr a dalvez ivez un garçon quoi. D'accord. Et une fille, une fille e Bro-Leon eo ar batrez. Ouais, baotrez, paotrez. Paotrez. Ouais, Paotrez. paotrez, met lavaret e vez, lavaret e vez, enfin distaget e vez ar batrez. Batrez. Ar batrez, ya. Er ba, ba. Ar, ya. Ah ya. Pe ar baotrez, met alies, met Kastell eo eo ar batrez, ar batrezig. Ah ya. Ba neuze petra Mais vez... moi, je lavaret paotrez ivez, paotrez. Neuze petra vez graet de des outils quatre, quatre, quatre filles, quatre filles pe... Peder batrez. Peder batrez. Batrez, hein, peder batrez. Pe baotrez, hein, ma peus c'hoant, hein. Peder batrez. Ya, ba ya, ba A pe, A pe O. Pe AO. Ouais, AO, ouais. Ah, ça, c'est... Adarre, adarre, zeus ket en doare hepken da zistagañ Oh an traoù. non, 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 mod ebet. Non, non, mais Mod non, ebet. just a-walc'h techet e vezer da lakaat da renkañ an traoù, voilà. Mod-se e vez lavaret. Ouais, reolenn. Ya, gant lod, met marteze an amezeg e-kichen lavaro an ur mod all. Vrai. Hag e gwirionez, me n'ouzon ket re, kalz peogwir boazet out da glevet meur a... Meur a doa. Setu, Ouais, ok, me, me 'meus ar chañs, va amezeg, va amezeg a zo, a zo, a zo deus ar c'hontre, hein, ha n'eo ket, n'eo ket bet o klevet brezhoneg e lec'h all. Setu ma ouezan ket ken ez an da c'houlenn digantañ. Ah ya. Ya. Enfin, penaos e lavarez-te an dra-se? Bra, bra, bra. Bon, mat eo.